Hello, sopite u le naote ho, nadam dam jing u hinam? Pathen lungset in keiho jong kadam dam jing nauve. We also, sopi u le naote ho nabonchauvin Christmas chibai kahin bol uve. Chuteng le video ho ahin ki upload thei louna jong chu, kaloinu jong mun chom a umin, kei jong mun chom a ka umin, hitichun video jong ahin aphat chan in ki upload thei tapon, hijeh chun neihin hethem diuvin temna le taona kahin nei uve. Chuteng le boina neocha cha jong aum le tulai hi video ho jong aphat chan in ki upload thei tapon, hijeh chun neihin hethem diuvin temna le ngehna velin kahin nei kit e. Chuteng le eina kithopi ho, nu le pa, chuteng le sopi u le naote ho jouse, nachung cheh uvin kipa thu kahin sei uve. Pakai minin nangho jong na inchen nauva Pathen in phatthei boh uvin lang, damsel uvin lang, hamphatna le vangphatnan jui jing tauvin, tin phatthei kahin boh uve. Chuteng le request nahin bol ho jong chu kamu nauve, ahivangin tu hi Christmas nai toh ahi toh kilhonin, hiche chu chomkhat khongai utin, Christmas le New Year teng le athah, akichai teng le athah ihin bol kit diuvin hetsahna le temna kahin nei kit e. Chuteng le tuni a hi kahin seinom chu ahile, themcha khat, chomcha khat houlimna ga nei ute, ajeh chu Christmas ahung nai toh kitoh in, Pakai Jesu Christa ahung pen ding toh kitoh in eiho jong ilungthim u gotsa ikoi jing u hinam? Leiset chunga hin chapang tamtah apengin, ponlum ponpha akiphan, ahivangin i Pakai Jesu Christa apen a chun, bong in a apengin, bong jun namsil a apengin, aponsen akijilin, eiho sangin anoinungin, gan an konga alum kit in, hiche pa lem Pakai Jesu Christa lemna dinga hin hon thum akigouvin, hon khat chu ahile Herod lengpa le asepaite ahin, hon khat, hon ni chu ahile kelngoi chung ho ahiuvin, hon thum chu la ahsi lekha them ho ahiuvin, hiche chu akigot dan u chu, kelngoi chung ho le ahsi lekha them ho kigot chu akibangin, khatpa Herod lengpa le asepaite kigot dan chu jat chom beh ahi. Amaho hin Christa, i Pakai Jesu Christa pen hi amahon tolthanan anei jiuvin, lungjinna le lungdonnan anei jiuvin, chuteng le ahsi lekha them ho le, chuteng le kelngoi chung hon nom keichan akigouvin, kipah le thanom in anei uvin, kipanan anei jiuvin, kelngoi chung ho koma Gabriel vantil akilah a chun, la ngeitah asauvin, hiche chu ipi ham tile, lei chunga miho lah a, mei chunga alunglhaina miho lah a chamleng hen. Tua, tuchung Christmas hi mihem dei hen lang le, ni thum ni li iman diu ahin, ahinla hiche chu phat le nikho phat talou jeh in nikhat seh seh iman diu hijongle, Pathen lunglhaina a i um uva, ju neh sa neh, chuteng le jukham mot chona mang louva, Pathen lunglhaina a hinkho iman uva, Pathen lungdei lam chu ipi ham tile thutah chule chonphat thenna ahin, hiche Christmas Pakai Jesu hung penna jong hi, eihon Pathen lungdei lama hinkho iman uva ahile, eiho lah a chamleng ding, kipana leng ding, nopna leng ding ahi. Amavang, Herod lengpa ho banga, hitia chu jukham sava iman uva tolthana ti chu mi thago ahipon, chonset nopsahna iman uva ahile, inam sung uva jong kipana le chamleng lou ding ahin, amavang ahsi lekha them ho le kelngoi chung ho banga chu hachangpa kipana thupha hi alem ji het uva, ihin pu, vantil in ihin pupeh u hi, kelngoi chung ho koma nangho le mi jouse dinga hachangpa kipana thupha ati hi, eiho jong ija uvin hiche hachangpa kipana thupha ihin pupeh u hi, eihon alem ji het uva ahile Pathen chu ichunga lunglhai intin, chamna le kipana um ding ahi. Hijeh chun sopi u le naote ho nabonchauvin, ahiloule ibonchauvin, Pakai Jesu Christa chu lungtheng sen in kipah le thanom in ahung peng ding pa hi lem utin lungsung gotsan koi u hite ti chu chomcha kahin sei hintin, hiche toh kilhon chun la khat, vannoi kipah hen Pakai hung, leijin, leijin sauvin, amin ti hoi kahin sah ding ahin, hijeh chun kanaovin guitar ahin tum ding, ken baja kahin mut ding, kipah le thanom tah in ana ngai utin, chuteng le Pathen loupina ana mudoh cheh ute. Hijeh chun tua hi keiman vannoi kipah hen Pakai hung te kahin sah ding, lungsung gotsa ikoi theina diuva. Hallelujah, Pathen loupi tahen. Amen.